Madoda, kuba phandle. Uba uyindoda madoda, indoda ezazi uba yona indoda, ayiyazi into ethi apha esintwini okanye apha esiXhoseni indoda ngumfazi. Uba ikhona indoda ethi ayiyazi loo nto leyo, cela iphinde ihambe iyododiswa enkundleni futhi, ihambe iyochopha enkundleni futhi, iphinde ixelelwe kukho apho yaphazame ngakhona. Andithi sonke madoda singabafuna ngokungxama, yonke into idinga umonde, kodwa xa usebenza khawuyazi uba umfazi yingxaki efunekayo. Yingxaki efunekayo. Yazi into ebuhlungu ungabi namfazi, thatha umfazi omdala, thatha umfazi ona-45 sewuleqa u-50, 47, 40, ufumana abantwana na-50. Funeka uqale phantsi ufundise abantwana bakho ngoku sewuzorhola imali yenkamnkam. Kungoku wena funeka uqale phantsi ufundise abantwana ukritshe, uyoma grade 12, uyoma phi. Sewugugile phofu, sele umdala ngoku. Wena kungona uqala phantsi yonke into, uqala ukuthi mawube nomfazi. Kungona uqala ukuthi mawufundise abantwana. Guys, noba singenzi ngathi asiboni okanye singenzi ngathi asazi okanye singabona ukuthi hayi into zitshintshile, iminyaka neminyaka iinto ziyatshintsha, iqala utshintsha apha kuthi izinto. Kodwa indoda iyindoda ngumfazi. Ukuze indoda ibe yindoda ngokupheleleyo funeka ibe naye umfazi. Uba wawumthathile wemka, hayi into yokuthi awunatyala, umahluleke zama akanatyala. Uba wawumthathile wasweleka, ayilotyala, umahluleke zama akanatyala. Ubethwe ezihambayo vele into yakuthi ungakhali kapho, bakubetha bacinga babhadlile. Kodwa wena uthi soze okanye wena ubona abantu abathatha abafazi bengabantu abarongo, uthi usemncinci ube uyindoda, uthi usemncinci kodwa uyindoda. Hayi bhuti, mna ndiyafunga. Ungafowuna ubuza ndikuqhathe, usezawuqhwayelwa mva ngokwenkukhu xa uzothi uyindoda uthi wena kuqala uthi umncinci, wena kutsho wena kuqala uthi umncinci kodwa uyindoda. Into zikamakhulu enye izinto masisijonge. Nizawuthi ndatsho ndithi xa uqala uthi wena ufundisa abantwana ube uleqa u-60 yeminyaka, undicinge ukuthi wayeke watsho kalo mfo. Ube ingekho imali, umsebenzi uphelile, kaloku umdala, upenshele. Le penshele ungondicinga ngayo kwakho ubungakhi. Le mali yakho yomhlala phantsi ungondicinga ukwakha. Uzawafundisa ngantoni abantwana? Kuzawutyiwa ntoni lo mzi wakho? Khawakhe ngoku, uze umfazi ngoku. Kule minyaka yakho uthi mincinci wena ufundise abantwana bakho. Xa ufika kulaa 50 uzityele imali zakho. Xa ufika kulaa 60 uba uphelelwe ngumsebenzi, usomntana kuthiwa uthatha umhlala phantsi umdala, bese uyazi utya imali zakho, awufundisi, awuthini, umdala, uzisebenzela imali yakho ngendlela yakho qha, nomzi nento yakho.